karty pro. Walczą ze sobą Andrzej Karkula versus Denis Trojan. Andrzej Karkula, reprezentant Jarosz Fight Club i Grappling Kraków, 26 lat, 61,7 kg wniósł na wczorajsze poranne ważenie, 174 cm wzrostu. Stanie naprzeciwko Denisa Trojana, który wywodzi się z klubu Turbo Fight Division, 29 lat, czyli starszy od swojego rywala, 61,6 kg wniósł na poranne ważenie i ten sam wzrost, 174 cm wzrostu. Denis Trojan już debiutował w szeregach Federacji Silesian MMA. Na gali z numerem 7 wygrał z Marcinem Maleszewskim. Zobaczymy, jak poradzi sobie w drugiej potyczce dla naszej śląskiej organizacji. Zadanie zapewne nie będzie łatwe, bo Andrzej Karkula to naprawdę solidny zawodnik i świadczą o tym chociażby kluby, w jakich trenuje, tak? W Rabce Zdroju Jarosz Fight Club. No, Łukasz Jarosz to nazwisko, którego nie trzeba firmować. Doskonale znany zawodnik wszystkim fanom kickboxingu, legenda polskiego K1, Grappling Kraków. To również z tego klubu wielu niesamowitych zawodników się wywodzi. Zobaczymy. To, co pierwsze rzuca mi się w oczy, to taka, wydaje się, fizyczna przewaga Andrzeja Karkuli. Andrzej Karkula, który po 2 walkach na tych amatorskich zasadach, wygranych walkach, postanowił zadebiutować na zasadach zawodowych. Staje oczywiście naprzeciwko Denisa Trojana, który już jest dużo bardziej doświadczonym rywalem od niego, bo 5 walk na jego koncie. Zobaczymy, czy tutaj wygra doświadczenie. Podobna sytuacja jak przy okazji mojego debiutu, bo ja również debiutowałem i walczyłem z zawodnikiem, który ma na swoim koncie 5 walk. I pokazałem, że to doświadczenie nie zawsze się przekłada na bezpośrednią walkę. Zobaczymy, jak będzie dziś. Widać tutaj już od samego początku dużo takiego badania dystansu. Obserwują zawodnicy, jak reaguje ich przeciwnik na dany ruch. Już od razu błyskawicznie Andrzej Karkula obala swojego rywala, ale Denis Trojan próbował skontrować, ale to się nie udało i ma Andrzej Karkula pozycję boczną, ciasną widać pozycję w tym klinczu, boczną. to na co zwróciłem uwagę, czyli ta przewaga fizyczna nie objawia się tylko wizualnie. Dokładnie tak. Ale pokazał, że jest zdecydowanie silniejszy. Teraz konsekwentnie próbuje tutaj odciągać głowę swojego rywala, żeby pewnie tam wkleić kilka solidnych łokci. Teraz poddusza go delikatnie Denisa Trojana łokciem, żeby trochę wymęczyć go w tych pierwszych etapach pojedynku. Wiadomo, że teraz Denis jeszcze ma dużo siły, będzie zrywał i każde tak naprawdę zerwanie będzie skutkowało później w następnych rundach. Tak, a należy wspomnieć o tym, że jest to pierwsza walka dzisiaj na zasadach zawodowych, więc te rundy wydłużają nam się z 3 do 5 minut. Tym bardziej to wszystko będzie się im dalej w las dawało we znaki. Dokładnie, dystans walki wydłużony, więc też trzeba te siły umiejętnie rozkładać na cały pojedynek, bo to już nie jest 9 minut, jest to 15 minut walki. Jesteś nie tylko świetnym zawodnikiem, ale i świetnym matematykiem. Dokładnie tak. Koledzy mnie nazywają inżynierem tego sportu, więc nie ukrywam, że tak jest. A mnie wirtuozem. No widzisz. Żartowałem. Bardzo dobrze nam się tutaj ten pojedynek układa na Andrzeja Karkuli. Bardzo ładna kontrola, ale nie robi niepotrzebnych się w oczy ruchów. to, że jest to jednak już walka zawodowa, każdy ruch jest taki o wiele bardziej wyważony. W walce chociażby Patryka Gulewatego, oj, mocny prawy tutaj na rozerwaniu. Bardzo dynamicznie. Było widać w tym parterze takie paniczne próby ucieczek, a tutaj naprawdę nie robili niepotrzebnych rzeczy. Bardzo dynamicznie udało się Denisowi Trojanowi wymostować pozycję i wstać do góry. Stracił Andrzej Karkula tą kontrolę, nad którą tak ładnie pracował, ale widać, że dalej spokój rysuje się na jego twarzy, więc całkiem możliwe, że zaraz będziemy mieli kolejną próbę zejścia, dociśnięcia, złapania mocno w pas i obalenia Denisa do parteru. Zmienia pozycję Denis Trojan, trudny do złapania. Nie za dużo Andrzej Karkula wyrzuca ciosów w tej stójce. Tak naprawdę tylko swoją pracą nóg ustawia swojego rywala na siatce. Ładna próba high kicka. I teraz mamy odwrotną sytuację. Teraz Denis Trojan obala swojego rywala, ale błyskawicznie podnosi się do góry Andrzej. Świetnie Denis Trojan atakuje na rozerwaniach. Nawet tutaj wykorzystał ten ułamek sekundy, w którym Andrzej wstawał na sklejenie swojego piszczela z jego wątrobą.
Troszeczkę brakuje moim zdaniem tych ciosów rękami, żeby zmusić Denisa Trojana do podniesienia gardy i wtedy ewentualnego zanurkowania pod rękami. Zwróć uwagę na to, jak Andrzej się porusza, on nawet nie zaciska pięści, bo i tak nie będzie tymi pięściami uderzał. Gdzieś tam bardziej oszukuje. Bardzo rozluźniony jest w tym pojedynku i to też często bierze swoje piętno, bo im jesteś bardziej rozluźniony, tym łatwiej cię oszukać tak naprawdę. Oszczędny w tych uderzeniach w stójce Andrzej. Widać, że cały czas kombinuje nad tym, jak ustawić swojego rywala na siatce, co bardzo skrzętnie uniemożliwia mu Denis, który ucieka na boki. Powinien, uważam, więcej lewego prostego używać Denis Trojan, albo prawego prostego, jeżeli znajduje się w pozycji mańkuta, bo widać, że ta przewaga zasięgu jest dość widoczna. Nie powinien tak blisko do siebie dopuszczać przeciwnika i punktować raz po raz tym prostym. Proszę, jeden z nielicznych wyprowadzonych ciosów i od razu czysto w brodę. Nie był to może mocny cios, ale gdyby może dołożył do tego lewego sierpa prawą rękę, zespawał te chwyt na udach Denisa Trojana Andrzej Karkula i bardzo łatwo tam obalił. Nogami tak zwanego Habiba. Ależ te umiejętności Andrzeja Karkuli w tym parterze są niesamowite. Ballacha, wykończenie, dźwignia łokciowa jest tam bardzo blisko, ale bardzo przytomnie. Kocioł niesamowicie, sytuacyjnie złapał to Andrzej Karkula. Bardzo przytomnie obronił się Denis Trojan, chociaż naprawdę było tam bardzo blisko. Ale niesamowita wymiana w tym parterze, za nie mówiłem na chwilę. Miał ten dosiad, który tak naprawdę bardzo szybko zrzucił z siebie Denis Andrzeja, ale ten błyskawicznie podczas tego, jak został zrzucony, skręcił się po tą balachę, która naprawdę była bardzo blisko skończenia tej walki. Tak jak już wspominaliśmy, widać takie większe wyważenie, oszczędność w ruchach, aniżeli u zawodników w tych walkach półzawodowych. Ja myślę, że widać to, że Andrzej jak już wchodzi po obalenie, to już na 100% i zabiera całość ze sobą. Nie ma tutaj niepotrzebnych prób, on musi być w 100% pewny tego, że to obalenie ma wejść teraz i wchodzi i zabiera swoje bardzo mocno i dynamicznie. Świetne kopnięcia ze strony Andrzeja. Uważam, że gdyby poprzedził te kopnięcia boksem, byłoby o wiele większe prawdopodobieństwo na to, że któryś dojdzie celu i zakończy walkę chociażby jednym lewym prostym, czy jakąś prostą bokserską dwójką, żeby trochę odciągnąć uwagę przeciwnika i wtedy wystrzelić jakieś wysokie kopnięcie. No miejmy nadzieję, że troszeczkę Andrzej Karkula otworzy się w stójce w tym pojedynku, bo na razie bardzo ładne przyruchy, bardzo ładne spychanie taką presją do przodu na siatkę rywala. Bardzo ładne obalenia. Ale zobaczymy, czy narożnik podpowiedział, żeby troszeczkę te ręczki zaczęły pracować, bo nogi pracowały. Ładny low kick na początku. Teraz takie zmiany pozycji, troszkę w stylu TJ'a Dillashawa, takie niekonwencjonalne poruszanie się ze strony Andrzeja i kolejny mocny low kick. Jak pracuje odskokiem lewo, w prawo, ale cały czas do przodu. Andrzej spycha rywala na siatkę, żeby tak jest, znowu... to jest bardzo ważny element, taki techniczny detal, to o czym wspomniałeś. Żeby wywierać tą presję w udany sposób z powodzeniem, nie można iść po prostu w przód, bo jest się łatwo do trafienia, tylko delikatnie gdzieś cały czas zmieniać te kąty, co widzimy cały czas. I znowu idzie po obalenie i znowu udanie. Ale jest tam złapana gilotyna. Tak? Nie? Wydaje mi się, że złapana jedną ręką. Myślę, że tutaj nie jest za dużym zagrożeniem jest Andrzej. Skutku. Ale tak jak mówiliśmy wcześniej, jak już Andrzej Karkula wchodzi po obalenie, to zabiera je bez żadnego problemu. To jest bardzo ważne, jak już się na coś decydujemy, widać, że on jest taki pewny za to i idzie w to bez kalkulacji, nie? Jakby z wiarą w to, że rzeczywiście przewróci. Bardzo musi być czujny Andrzej Karkula, bo teraz siatka, która może pomóc Denisowi Trojanowi w błyskawicznym skręceniu się do jakiejś dźwigni, do duszenia z pleców, no jest tutaj zagrożony. Ręce wykluczone, więc musi być czujny na wszelakie ataki ze strony Denisa i już właśnie zdobywa tą pozycję półgardę, z której na pewno dużo łatwiej będzie mu przede wszystkim uderzać swojego rywala na ziemi. Mamy dosiad. Już ma dosiad. Nie powinien przypuścić takiej okazji Andrzej Karkula i podobnie jak zrobił to w pierwszej walce dzisiejszego wieczoru Rafał Mzyk, wyprostować się i zasypać przeciwnika gradem ciosów. Trzeba też powiedzieć, że błyskawicznie zmienia tę pozycję Andrzej Karkula w parterze.
I czy będzie duszenie? Na razie jest tam schowana broda. Zobaczymy, czy pokusi się o tak zwane zemboleo. Ale ta siła fizyczna na pewno może pomóc Andrzejowi w tym, żeby złapać mocno i tym... Bardzo dużo czasu ma na rozpracowanie tej defensywy graplerskiej swojego przeciwnika. Na tułowiu Denisa jest zapięty charakterystyczny body triangle tak zwany, który na pewno jeszcze lepiej będzie dawał możliwość kontrolowania rywala. Więc ma sporo czasu Andrzej Karkula na to, żeby ten pojedynek wykończyć. Teraz Andrzej! Tak jest! I jest zapięte duszenie, czy koniec walki. Konsekwentna praca, która przyniosła tak naprawdę efekt. Metodycznie, krok po kroku, mocnymi zapasami, imponującą siłą fizyczną i spokojem w parterze Andrzej Karkula dopisuje cenne zwycięstwo do swojego rekordu. Świetna forma Andrzeja Karkuli. Widzimy to, o czym wspominał Łukasz. Jak już decyduje się Andrzej na obalenie, to idzie w nie na 100%. I to jest jeden z czynników, dzięki którym udaje się te próby zakończyć sukcesem. Świetnie zachował spokój, nie panikował i poddał. Świetny występ Andrzeja Karkuli. Zwycięzcą walki przez duszenie zza pleców w drugiej rundzie Andrzej Karkula!